conference ni mul issue wngkha tabuk kwchangmani jorao ADC haphang chini bigra khangrarokno blanket eba kombol bagnani kaisa scheme chwng naharkha hai se. Ebong this is the first time, prothombar 8000 blanket chwng chini ADC ni bigra khangrarok bagwi chwng bagnan thangwi tongo. Ludhiana ni phainai o kombol ebong Maharaj soho chini entire executive committee ni borokrok chwng blanket no jachai khlaikha. Chini financial ability ni bisingo jeta chwngbo to chini aswk ability kaham ya financially, aboni bisingo phano chwng chuktwi chwng nukha a quality no chwng bachai khaikha, sample copy bo chwng narak khaikha. 8000 blankets chwng first stage o chini bororok bagwi chwng bagnai hai se. Oro kuno kwbang kebo kisa mankha, kebo hai wngkha, a dispute o thangyani bagwi very tactfully chwng 8000 blanket no 587 village committee ni bisingo divide khai naikha. Protekta village committee ni bagwi 13 ta kombol chwng bagwi mano hai se. And this blanket is going to be double. Mo blanket kintu single blanket ya, borok khoroknwi kaham khlai chum mannani moto blanket chwng bagnai hai se. So 13 blankets per VC khai chwng calculate khlai naikha, it comes round about 7600 something phainai. And remaining je blanket tongmani abo headquarter o chwng toninai. Protek zonal o phainai 13 tarik December belai chini bagwi kwthar kaisa sal adino chini Maharaja Kirit Bikram Manikya ni achaimani sal, o salno rwgwi chwng khatung khajani bisingtwi ceremonial celebration ni bisingtwi chwng mo blanket no protekta zonal office o chwng bagnai symbolic. So in the first stage, every zonal o 200 blankets, tini 10 tarik, tini bisingo thang sogwi bainai, ebong 13 tarik o chini local representation ni bisingtwi chwng mo blanket no protekta zonal office o chwng bagnai symbolic. So in the first stage, every zonal o 200 blankets, tini 10 tarik, tini bisingo thang sogwi bainai, ebong 13 tarik o chini local representative eba executive member, chief executive member, deputy chief executive member, chairman, honorable MDCs, borokni leadership o, borokni presence o symbolic chwng blanket bagnai 13 tarik December chini thwi thangjanai Bubagra Kirit Bikram Manikya ni achaiman sal. Omo chini mo announcement ni bagwi no chwng tini mo press conference khaio, ebong press conference o chini honorable MDC mwchang Dhirendra Debbarma bo oro uposthit tongo. Hambai. We have taken a scheme, blanket distribution scheme, for 8000 families in TTADC area. And this is the first time in the history of ADC administration we are going to distribute blanket for poor people in winter season. We have calculated 8000 blankets can be distributed in 587 villages. Roughly, it comes 13 blankets per village committee. And ceremonially, the first day of distribution will happen on the birth anniversary of the late Maharaja Kirit Bikram Manikya on 13 December 2021. So already 200 blankets have been dispatched from the headquarter to the zonal offices, and in the presence of the local MDCs or executive members, Honorable CEM, Deputy CEM or Chairman, or if they are not there, any local leaders, in their presence, the inaugural distribution program will happen roughly from 11 o'clock in the zonal headquarters. And the question is thereafter what will happen? The blankets will be dispatched to the sub-zonal offices, and from there the village committee people will collect the rest of the blankets which are left out after the first day of distribution. So we are very happy to announce that this blanket is going to be double blanket. It is not a single. Two persons can easily use this blanket, and we have tried our level best to see the quality. The entire executive committee people, also in the presence of Maharaja, we have verified the quality, and it's coming from Ludhiana, and we are spending roughly, I think, 47, 48 lakhs for this particular scheme, and this is going to be from our fund only. This fund will be utilized properly so that the poor people gets this benefit. Thank you.